Very good morning दोस्तों, मेरे चैनल में आपको स्वागत है। आज सुबह सुबह अभी 5 बज रहा है, एक्जैक्टली मैं 4 बजे उठा था। तो मेरा बाइक भी यहाँ रेडी है, देखिए भाई। आज तो हम मैसूर जाएंगे। मैसूर पैलेस जाने का प्लान था, ऑलरेडी मैं जा चुका हूँ, पर अपना दोस्त लोग के साथ आज तो मैसूर जू घूमेंगे और साथ में मैसूर वृंदावना गार्डन्स करके वो है, वो घूमने जाएंगे। कई लोग हैं, शायद 80 से 100 लोग हैं। तो दोस्तों, मेरे चैनल में बने रहना। तो यहाँ से चलते हैं, मैं अपना घर से निकल रहा हूँ। अभी मेरा 5 बज के 20 मिनट होने वाला है, तो मेरे को 15 मिनट में वहाँ विजयपुरा पहुँचना है ना। तो यहाँ से चलते हैं, निकलते हैं। भाई, सुबह का नज़ारा, बैंगलोर का नज़ारा ये है जरा सा। वो भाई का घर आ गया, अभी देखना भाई, लिफ्ट से निकल लूँ। अभी भाई का नज़ारा देखता हूँ, उनका एक्सप्रेशन देखते हैं। Morning sir. हाँ? Maya. You are under camera. Kazai ye. Aya le hai re. Morning, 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 morning. Nchi ringphā mai le ya. Ningsā tu jin. Good morning, Vijaypura. Ringphā le ye. Cho, ningai mathāmei se. Hormeilu ningai ya. Vijaypura mi akha chungchila. Morning. Ringphā le ya. Morning. Very good morning. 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 Hāngda leiye, jaga la. Very good morning. Ringphā le ya. Hey, amram nao mo. Amai. Kanda. Morning. Kanda. Morning. Morning. Good morning. Good morning. Morning, sir. Morning, sir. How are you? Yeah, I came down, came down. Bus akha leiga ke. Sala. Akha leiga ke. Ha? Ha, dong mo. Ija mukap rap tia. Mukap khan ni mo. Yo, video zat ta khaidai. Ashi kap khuira sāke. Pai ning ni Vijaypura ba shi. Aja va ila Vijaypura ni. Okay, let's have a next. ये है हमारा दूसरा बस। Mapamrang jila. Oh, hey. Oi, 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 Vijaypura, oi, oi. ये है Vijaypura mi teona ya. Chiban chungmei yar ko. Ha? Ha? Okay, thank you so much. Thank you, ये देखो, बेबी भी जा रहा है, देखो, टूर में जा रहा है ना, इसको रिकॉर्ड कर दिया, अभी वो जिंदगी भर YouTube में देखेगा। Hello, how are you? Shake hand. Very good morning. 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 Ringphā le ya. Ringphā le ya. Ringphā le. Second round ko. I came down ni first round de. Morning ya. Second round. Hi vak li yangmino, ili yangno jite. Second round ni. Second round. Oh. Esta ili mayang jin nu kathā ji lei jinda. Vijaypura mang na hi ya. As, phānai, phānai. Mi chungphok ko, mi chungphok ko. Ai, zangpaira, zangpaira. Kaikham maleimana. Isālu zanghaora. Akha boxing ai shirni zanghaora. Seat va zingli haipai kathāni ya. Jo, zanglu jo. I hi shuira ya. Zangmila. Cho. Wow. Morning. How are you? Wow. Morning, miss. Morning. How are you, mister? Morning. Morning. Morning, morning. Eddie, ya, nama. Morning, morning. Mask sudah ya. Morning. Eddie, ya. Morning. Ili yanglu. Morning. Ili yanglu. Akshita. Morning, my boss. Morning. Morning. Boom. Ungthur ma. Ai, di ya. Ai, di ya ko mukap mi ko payment ya. No, no, miao thi mana. So, ishi party iri zatda leiya. Phone number khuihaosa. Ticket ti, ya? Khuiji. Ticket pire. Ah, cho, super. Permission khuili ba, mata kap. Kevin na mo le dang sa ticket che. Cho, ai, no, favorite number akha mang binu. Ai, ticket milu. Ticket chi theilu. Ai, ni na oi ba mu khuimre. Ka na oi mang ya. Mai. Mayarnaobing, ticket thina yo. Ticket ya. Nawui number sangmihaolu, kapto. Ticket, ticket, ticket. Ai. Masangmihai jila. Nawui number sangmihaolu. Ticket verify sākhavai. Che, ashi bai ni na sangmihai. Oh, thank you. Ah, him masangmi jila ya, bus lim kang sangmi jimo. Driver no. Oh, perfect, perfect, thank you. Number sangmihaolu. Ticket verify sākhavai. Aja wui ko. So, aja ticket ti chānhai ro. Naniwui ticket verify sāhaolu, number sanglaga. Ha? Ai, mayarnao, masangmai. Hello. Naniwui verify sāni. Nawui sangla. Naniwui ya. Ha? 986346. Ha? Amai. Ha? Ah, ai, Kim Dam, kaji. Okay, nawui number ne ya. Cho, verify sā, nji kumai. Cho, ningshira ko. Ni em dam mai sai. As, aja va naniwui verify nawui number eina sāona. Ai, ila thei, ala. Ala, ala, ni ngai chakki ne. Ai, li, mandu bai siyo. Shu yo, no so yo. Sauna. Ai, ila thei, ala. Ala, ala, ningai chakki na ila. Ai, li, mandu bai siyo. Jiu ya, no sa yo yo. Ani wui verify masālu. Bus hili kakā ticket verify masālu le. To number song yalo. Verify sākhavai. Chimning ka ticket verify masāpai mo. Oh, thank you. So, number ra zangai le. Okay, na nani verify sāi le. Kapai le. Payment pay sāi le. Issue le song miao na. Kabo, no song miao na. Abi. Ha? No song miao, awui number. Chimning an ji paisa pay sāi, mem sāi, mem sāi, thei ra. Awui number mdei da. Sing la. Ato, driver li hāngrao ko, na masang lei dia. Ko nawui sangmiao no jo. Pat ta ya. Pat ta sangyang la. Ai. Kuti sangla. Ai, to na verify sākahai ji. Ai, verify sā jo. Pana. Payment sāda no ji. Chi, paisa mira. Mira ya. Actually, verify sāmihaora nawui number eina. Arui ya. Bus hili kakāwui paisa pay sāhaira jipa chi. Verify sākhavai number sangmihaora. Da hiva shanaowui mang sāpai jina. Sāmingai mana. Sāmihaolu. Nawui number mihaolu. So, tase, mayarnaowui number la khui chotda leidei. Awuine. Ai, oh, awuila. As. Achi phāna ya jo. Capture sākhuiya. Nani phāmei lei ko. Ngahānni si jo dei ko. Ko naniwui paisa sāmira. Ai, mira sai sāla kim dan nawui number na verify sāmihaolu jo. Jo. Nawui number sanglu thākha theihaora. Google Pay sāra, sim sāra. Ha? Ai, ta London sāngaikha theihaora. Show, one number rāzangngaira. Oh, verify sāra jo. Okay, perfect. Perfect. Ai. Ani, paisa verify sāhaolu. Ai, ayo, number sanghaolu jine. Ishi ojāwui reaction hi ngachee khaina da vai, makhuirang jina da. Ai, awui number. Nawui number sanghaolu, verify sāhaora. Chi bang ngacheeda leidei. As, number la chungda lei ko. Ha. Acha, number kapaila. Cho, cho ne. Nawui ji kaji da. Oh, ach, verify sāra jo. Camera ni capture sākahai ji ya. Verify sākahaina. Kapai reverse le. Another day. Na, number ko zat na. Surely? Did you just attack my village? My village. It's poisonous. I don't know what it is about me that makes people come Hilila ishi ojā akha bila thui jine, awui reaction danger sālei. all this way just to ask why I attacked their Nathumwui, nathumwui paisa mi, check sāmihaolu jo. Ha? My point is Number sanghaolu, theihaora. Mira, mira ji ji. What? Hili vang chi khai le mobile horshok mi hai kada jang. Ai, ivang la na oi bo ko. As. Ha? Number mazang da ba? Ta verify sā hoi yo. Ha? Mai, mi bai. Ai, agin saura. Okay, capture sākhuire. No number la. Iva ni number bo jidai. Kha last pāningai hiva horzangkhat. Jo, jo, jo. Hi, miss. Nji pheisā maningera? Ngera ya? Akha nushi akha number sang. Nushi akha phone number sanglo. Akha theihaore wo. Google Pay da sai number sanglo. Kha miss pāwui ningai hi. Machi chang kathar ko. Okay, next there. Number you capture sākhui. Verify sā, verify. Hi, morning. Are, pheisā payment wui verify sāda khaleino. Number tak tak sanghaora ya. Chithāhai kaji verify sāhai. Hacker ko. Hacker ko. Mobile hack sāpai ko. No problem. Ningshida ro, ningshida. Mami no. Ningshida. Chi theihaora ro. Ken capture sāhaine, tak to sāhaida. Tongko verify sāhaine. Cho. Disconnected. Cho, cho, cho. Nung tongko kapaire. Verify sāhaire. Kapai sāre, kapai sāre. Kapai sāre. Kapai sāre. Abu number kapida lei. Zangai le, zangai le ya. Call zangai la, njabu le. Call zangai la. Kali pamda. Ha? Kaji. Okay. Cho, at maning sāsi call sāhaosi jinda. Ara ma call sānao, khangatei bus leidong atam le ya. Nanuke Karnataka chennayita? Super, huh? Okay, thank you. Ang lu jo no ak ni yo. Ya, ya, no, no, ngale ang ni. Ninnege full classic setting chennayita? Ha? Akha nana shai, akha na shai, akha iwui ko yo. Nishida, rāsāke, rāsāke. Okay. Khi tui shāda Meitei tui. Nagamese masātheila. Na sātheila? Okay. मेरे को नागामीज़ नहीं मालूम, हिंदी मालूम है। हाँ, मेरे को भी हिंदी मालूम है, कोई बात नहीं। अरे चलो यार, हग कर लेता हूँ। एक हग। Thank you, thank you. आप कहाँ से हो? नागालैंड से हो? Oh, nice. Tangkhul का लड़की को इसे फ्रेंडशिप किया? We met at work. Oh, workplace, हाँ? Okay, तो बहुत अच्छा है। हमारा ये एक मेरे लिए, ठीक है? एक आपके लिए, एक उसके लिए, एक मेरे लिए, मेरे लिए रखना, ठीक है? फिर आप खिलाना भी, है ना? खिलाएगा? नहीं खिलाएगा? हाँ? मैं बाद में खा लेता हूँ। Thank you so much. आप खा लो। Chai, chai, coffee, coffee. Chai. Coffee. Huh? Nasta super chana aida ba. Ha? Thank you so much. Thank you so much. Ani mari. ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಕನ್ನಡ learn ಮಾಡ್ತಾ. Yeah, yeah. First try sāmihaona. Anish, Anish. Anish, right? Mashai, mashai, Anish, right? Sangma. Os, dosa, dosa party ko hiva. La ameina hi kido, special puri party. Pura special da. Sa? Shaila. Mashai, mashai. Shaila. For breakfast, heavy breakfast shai ra kaina. Hello, Shaila. Shaila, Shaila, Shaila. Ningshinaire, ningshinaire. Na mishai ga shaire. Jai ba. Shu ba hapta leiwa. Ya. Kaji ba, set dosa ya? Ai, ili hi ba, ili shangai ili ba. Kai ili ba, khanini vak thāda fry sāba shangai mi ba. Khanini vak. Hi vakla fry sā, hi vakla fry sā jiva tung ba. Chiba shangai mi ba. Alam ra khali ba shai mana. Enjoy sālu. Enjoy your breakfast. Feedback mino yo, feedback. Ishi restaurant ko. Hey, hey. Ani mang shai le. Ithumlila mishailu sei. Kamainung iwui vang makajik le. Ha? Iwui vang makajik le. Thāda nala niwui vang sāmi ji ya. Special dia, Ila, what the side sangai ba ya. Ara non-veg va shairat la sei. Puri shai. Puri shailu. Puri shai chil jo yem shai kubram ra. Ha? Puri shai zon lo shai kubram re ye. Order sāila. Kura mi yo. Thank you, thank you. Super coffee. Vada, vada. Vada. Yeah, nice, nice vada. No, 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 no. नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। मैं video ले रहा हूँ। Yeah. So, अभी मैं zoo का अंदर जा रहा हूँ। ठीक है, bridge का अंदर आ चुका है। अंदर से यहाँ से bag checking करके, ticket लेके bag checking करके अंदर आ चुका है। शायद आज का नज़ारा सबसे best होगा। ये लोग देखो पीछे आ गए हैं। So, यहाँ से शुरू करते हैं। यहाँ कई सारा parrot रखा है, तो मेरे parrot देखने का दिल नहीं भाई, जंगल में देखते रहता हूँ। Okay, अभी मैं अंदर आ गया है। कई लोग हैं जो अंदर आ चुका है, देख, hi hello बोलते हैं। वहाँ तांगखुल का लोग भी आगे पीछे आ रहे हैं देखने लाइन से। Okay. ओ, यहाँ पर बंदर रखा है, बंदर तो देखते ही रहता हूँ भाई, देखते ही रहता हूँ। So भाई, सबसे पहले आया तो देख भाई, आपको सब कुछ मिलेगा यहाँ। Map पे क्या क्या है, मस्त है यार। देख, ये है monkey. Help us to keep zoo clean. That's a monkey, bro. Sorry. Oh, no. This side. Wow. Side, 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 side. Soi. Water truck. So that's a white tiger. Shafed cheetah. Super big, nice. Scuba maningda hakta leida ya. Nanaida ming ya. Akhui bang ji na ya. China seihā khangshapda leida. Scuba maningda ya. Hello दीदी, मुझे देखने के लिए आते हो क्या? शेर को देखो, शेर को। Seri khanda ya. ओ, यहाँ पर लड़ते क्या लोग? शेर को देखने आता है या कैमरा को देखने आ रहे थे कई लोग तो? भाई, मेरे को, तो मेरा कैमरा को देखने आ रहा है। Chala. Chala le. Tangkhulnao monkey ko. Ei, phakna le ne. Ha? Yala. Ba shi kali le le. Ha, ba sia. Ha? Ha? Mi thai ya? Oi, na yi ko. Meihor, gym kasā darkar masāmana ya. Awui muscle chi ya. Rālu, harsā na. Tangkhulwui harsā, mishai ke. Ooh, super man. Oh, nice, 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 nice. Ticket aman kada khaji ne. Chirak ne. Big elephant. Apheili chain sangngai mi le ya. Ningla? Ha? Hila seiwui family ningla? Chika seichui do. Oi. They're like a what? Dinosaur. तो अभी यहाँ से निकल रहा हूँ ज़ू से। मैसूर का ज़ू विज़िट करके अच्छा लगा और फिर दोबारा आएंगे। ये ज़ू में कई सारा चीज़ है। अभी यहाँ से निकल रहा हम लोग। चलो चलते हैं, निकलते हैं, खाना खाते हैं, लंच करते हैं और पार्क में जाकर घूमेंगे। Atam kasāngkha honkhami, Ai, nan thanlu. So दोस्तों, अभी मैं वृंदावना गार्डन या पार्क में हूँ। अंदर आने के बाद ऐसा दिखता है, पानी भी है। ये टिकट का जगह है, जहाँ से टिकट लेते हैं और यहाँ से हम अंदर जाएंगे। अभी हम लोग वृंदावन गार्डन का अंदर आ गया है। ये देखिए भाई, पानी का टैंक। कई लोग देख। शाम का समय है ये, शाम का समय का नज़ारा है। बड़ा सुंदर लग रहा है भाई, पानी के चारों तरफ। भाई, अगर रात के समय लाइट छोड़ते हैं ना, तो और भी सुंदर लगता है। देखिए पूरा पानी, सभी लोग फोटो खिंचवा रहे हैं भाई। ये है। ये भाई, एक्टिंग ना हो या। Chelo, chelo. ये देखिए भाई, इस तरफ भी बड़ा सुंदर नज़ारा है। Ai, ngara thui jo, semsan jo, kai man jo. Current jo. Electric mango jo. Light mango. Kachui ro. Current jo. Hai, kai da. So, ये देखिए भाई। क्या मस्त नज़ारा है, देखना यार। Shaiphara ko nani uji ba. Ai, ni shina na shailo. Shaiphara, shaiphara ijine. Shaiphara da hāngmino. Cho. Yes. I'm not standing in water. You're standing in water. Come and look. Come and look here. Oh, ishi hi arui photo kapzatda leiye. अभी हम लोग फोटो खींच रहा है। ये देखिए भाई, यहाँ से, और यहाँ से भी कई लोग हैं जो फोटो खींच रहे हैं बैक साइड। कई परिवार के लोग आ सकते हैं और लड़की लड़का भी आ सकते हैं। बहुत सुंदर जगह है। ये है, बहुत बड़ा पार्क है यार, बहुत सुंदर जगह है। Hello. So, video को यहाँ से ख़त्म करते हैं। आज का दिन यहाँ ख़त्म हो गया है। अगले बार फिर मिलते हैं। जरूर आप लोग यहाँ विजिट करने आना। आप लोग के लिए 100 रुपये टिकट है। रात के समय अगर लाइटनिंग देखने के लिए आएंगे ना, तो बहुत नज़ारा सुंदर है। सभी को good night, take care, bye bye.